Эфирге салонар студияга Елизавета Васильева, дарыга болорун бүгүнкү бири битигер. Бүгүндөргө Илдархан Айсы Николаев үйү бели уну Мирный району бөрүлөлөтө рабочий сырытуунан Сиилий улустагы корреспонденттер бар. Хаңыл сулугун үзбөдөн үйрөккө атыгар температура кемейдир тепловизоры турордулар. Жукускайда Национальный гимназия тергетигер Огоймакан Аллах саңа скибер тулла турар. Тыхайствадын техникумун студенттери быйыл Жукускай тулай керыга тоотулар студенттер звеноларын кытта бийиги устар бөлөк бүткөрүстү. Саха режиссера Сергей Потапов жүйөгө айы кинетин Москвага көрдөрдүлөр. Илдархан Айсы Николаев Мирный району көрүлөлөтө кини алмастах тен бөлөккө 215 мейстелек осколу бүрүлөк арылытыгар сырытта. Үйрөккө атын бастыгы Сваята 2-нчи онагы сыл балаганы игер түспүтө. 12 сыл игер тутулдан жендейде төхөдө пандемия боллар үлөхамна сатактанмата тетимнякты кытылына. Саңа осколаны керде билге толору петир манна Актабай спорт сала кең остолу буйу муктылын үйрөтөргөн Аллах. 2 лингофонный кабинет, библиотека, оңур балагакка, огос Республика Бахлыгөсө район кийин балыгатыгар сылжан коронавирустар оксугар эмчиттери кытта көрүстө Улахонжон поликлиникатыгар турбут саңа оборудование кайда улели турарын билисте. Манитеңе капыталына үрүмүн ыдылыктак 1994 сыллаа койлага кирбит балыга жетин көрдү. Манитеңе Айсы Николаев район кийинигер сеттуун бир квартиралаак саңа жету тутун билисте манна алтак арбак жеттен жон көхөн кирехтек. Эргеже Элбах Полончо Ланай Халгауны Чернышевскайге үгі сүлекі үтер бұ бапрос бағарылыдығар правительства Алроса кампанияны кытты біргілілі еден Илдархан Меледеді. Үлетімігінен орайон салататын кытта мұннях үтті. Бүлүү федеральный трассага быйыл барта 4 моста тутуллууга күргени түүкен сахар үрөх улахан муңур уна чыгый батуу бүйөрүстөн өңөрөллөр. Үлөх аамытын Илдархан Айсы Николаев эмне билисте? Очугуй батуу бүйөрүстөнгө мостаномно тирагонго холунна сири бир үйүлөтө түмүктенне. Дамбаны бөгөр көтөрүлөр. Сахар үрөх уна улахан муңур күргелерин тутуу эмне былан быытынан бараш. Мирдейнине Илдархан салаячылагы рабочий бөлөк үйхэбилүү лугурулла бите манны 2-нчи сүрбекке сылгыдылыкта колонко хыга болор сирин көрдүлөр. Түкен үрагынын ахар мосту тутутун билистилер итенне ие сквере үрүлө карылыдыгар ылжытаатылар. Василена Федотова сюжета. Орабожа бөлөк үлетин 2-нчи сүрбек кисылга үйэхэбилүү лугугар олонко хыга ыдылыкта сирдерин көрүттөн сагалаата. Эннекетин манна кандык саңа биектер тутулуокта актарын кандык саңа сүйрөннөр кирелерин ырытыстылар. Онтан бүгүн бир этикетте олонко хыгар андойдутагы ЮНЕСКО шедеврдерин онно кирбит айымнылар кыттылах улахан форуму манетериякка ден андойду народтора бээлерин культураларын традицияларын ижежелерин көрдүрөр. Салгы рабочий бөлөк үйэхэбилүүнүн юрбол устарын бысагытыгар сытар. Түүкен үрөгү туурур үйэлээх моста тутутун каамытын билисте. 210 метр усталаах моста 2-16 сылгы үлэте сагаланан бус ылалтын ытыгар түмүктен яктаах. Юрюляхтыга хылынна. Ийгана мыцквер сүрүн диетин жактар себете көгүлөн, жарой ийлер оголдоро нехилектер үбүнөн карчынан кыттыган. Күстөк субот үнүктөттүрүлөн үлөтө сагаланан салгы улуктук көгүлөхүнү өйүр программага киллерен силиге жеситте. Ниеден улук, улук төрдө, улук жолу кини бар болгон күн сиригер. Күн көрөр, себекке чечирир, оосаңа да чок дарар. Ите барыта жок. Күн сирин жолу сорбута. Скверге сүрүн местени улус жарой ээлерге арнаммыт көмүс истендилар. Манна сүйүс түрдөн бир жарой ээ аата суола керемесүүнө кирди. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Сага телевидениете, үйэхэ билүү.
Онтон усалданы луғугар сахасырен народтарын спортивной ойнеларын көрсі үз барағай туту бастықыз байларын төрділер. Үлі қамытын барабытылыстыма бересідәтілін сәлбуячы әбі әхінің толырачы Сергей Месников білісті. Улыстағы корреспондент Ольга Шипилева салғыр. Чекрджик Мулуват Керебелет Генболла, Юстарага, спортивный объект, Тенгенен Тутуллар, Юритин Биллибит, Мандаба Бехиликар Тутуллар, Тусту Салата, Анга Турген Материал Нансендиш Панелинен Тутуллохтах, Антон Атутики Местеля Хопса Джете, Тас Полора, Кютуллер. Тутача Сахастрой, Хачахта Матепитнес Техтарильте, Бил Акалатин Тухарель Баланнах, Улетин Сахалата. Беха, Сюрдал Бех, Витчат, Нане Хеленя Таулахан, Нотоманна, Беха, Школа Утгар, Интернат Бар. Но алтончого полкален тустунан, а сюда утомнахтунна сителяхты дятандар, то на кинерге кюшка мы волон на табу улуспут сайдергар тюгу кюш полы яны бебеге. Маягатты бертқара атынан спортивны стадионға 1996 сылла қасақа сәрінер отырын бастықы спортивны ойнылары ұтылы бұттыра. Ол түгені қатылырды хүрбалты сыл ағын баран, бұ ойнылар анығы саңардылдан тұтылы бұт стадионға болықтыра. Түгінші олары местелек стадионы тех ресурс қачықтамды петінес тәқтірілді тұтан үліға келдерері күйтілілер. Улуспут кейін қабар тұтығыр жәндейін тақсықтақ Николай Николаевич Тарская атынан әлбе қайысқыла. Чөбдегілдер спортивный комплекс ене ағыстығынша квадратный метрі керіне. Рус строй ағуын тауыс тәрілді ұлсан теяғыр тердіқті. Орыпқа объект бұдыттан төттігі ұлған объект кейдетті. Оның бейі әдегілі санамы тұрдан ғорын көбіп біт, ұлыс өребіт, ұлыс кетіхе біт. Өсі әлбек штат көрілігі оғылар сүйден хенераларығар, жүріктіналарығар ұсылу бейі барта бар болуға. Бүрілік түгенелі сәрге спортивіна үйнелері тәрер кемітет видеоконференция бәйінен сүбе мүнегі ұтылына. Жолан олық жағы коммунальных айызды сол институтын, ғылжытар қонар үрүйір ағыр сталіне бектарын, антын да атын білімдерін тұғынын кепсеттілер. Манна үлі ұтылықтағы біттен түмікерлі бітт, ол күрдің бұл білген бұланы біхеге білінге келер бір-еккен ділігер бігерге тек біт. Манна екі түгінші хүйбе бір, хүйбе кі хылға үрдіктер әхінің үліні ұтамыт білімдер болық біттен. Онан спортивный ойнылары көрсі білімнен үлілер, қарыққа барағылар үлілері сағламыттарыттан олықты-ақтыр, үйірілері мұңғыра соғы. Ольга Шипилева, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Саха телевиденте, Узалдан. Саха Сергер Сукка хигере битюрден биркихи коронавирунан рейдда биркихи сорума соланна. Монтана Джакускага уонтоускихи мирнеге алтта хангаласка үсік киликхи алданга ленскайге унанирюн грига гаридалар. Манатаханан бирдикихи галджбытан баға уйхе білуге горнайга мене хангаласка нюрбағой мекөңе унылөңе білетінне. Бир күн хигер лабораторияларга үс тыгынчаттан тақсанали хылылар. Сегодня основным этапом, конечно, это ситуация по завтрашнему дню. Это первый раз мы идем в новой ситуации в школу, в детские сады. Мы считаем, что мы готовы, но посмотрим, какие испытания нам сегодня принесут. У нас большая готовность, в том числе по запуску тепла в детские сады и в школы. Это сегодня на особом контроле. Наша самая главная задача, чтобы дети у нас пришли в теплое помещение, не успели заболеть, и мы успели провести всю ту нашу прививочную кампанию, которую мы запланировали до 15 октября, привить 60% населения от гриппа на территории Республики Саха-Якутия. Республикаға коронавирунан себәстен үләті суық кеяқ саан әлбәті. Күн бүгін Сахасыргер үләті суық 32 тұғынчы кей олырыр. Онын регион ғуклену құрғар мөлттоқ көрдірілі ақы. Бұтуынан бүгін Брабытылысты Верстәтілін бастықы сол бұя ачытын әбәйіне хентолыр өтчі, Кирилл Бучков муниципалі тәрілі бағалықтарын күтті мұнияғар етінерді. Бучков жыны үләнен қачыы үләті суық болуыны орто көрдіруге терді бүгінгі ұлыған сорық бүттен бағалықтарға білетеді. Аскула салтата термометрге оны туз қарыстанар малғы төреп бүттерттен қарчы көр дүрекен үлләмәт бұтуынан өйрақ министерства тасанатар. Бандық бұғыға майғыға төбәс бүттеріп бүт прокуратураға үнсуені бәтер тұста бедемістібені күтті себәсті ең сөп. Әбен әтәбен аскула састағы оғылауқ төреп бүттер мантаныла өрі тарғамматын тұғығар болғымтыны күйірділерер денер. Оғы тұз гигиенатын тұтуғарын контролу сәретер мерелері кәпсі білгенлері сылжақтақ. Роспотребнадзорға білеті әбіттерінен класы егер өрені әтшілері бәйе бәйлерттен иккен арметері тәйтшелар оқтақтар. Қаңалас ұлығын үс бөдің өрақ қығатығар мұқсы олақы оны Покровскай бастықы тені үсінемердегі сқолаларғар тепловизор тұрордылар. Бұ тәрел ағаяқсы күнде егер ончыға кей температуратын тенгенен бұғарын анал экран күрдірі қықтақ. Прибор температура орты боллағыны от күйі құрдік боллағыны күғыл отуматар оны тұстығараш.
Был алтыгыш оғылақ бұд осқолы бұдегер. Был гіттен оғылар 2 сменаны нөрінер болалар, класс 2 аңы арықсар. Пандемиянына 1 сменаны нөріне хәді өп бұд. Күніс, оны хасырды оғылар 3 аңның керектері 10 минут интервалақ. Оны аң иннегер тепловизор оғыны 37 градустан үрдік градустақ көрдірді оғыны. Терапевтерин грабат, эветер скорая помощь грабат. Холобра бу улегет пет, урдук температура ланнагана, изоляторге кенни келлеребет, онна скорая помощь грабат. Жукускага сарсынгаттан үйерехтерелтелергер ититини қол боқтара, онтон олар орджелерге балағаны инсет түскініттен қол бұрбыланнақтар. Манатенге улустар эмия балағаны ин бастықын арттан оттук жылгар үктенехтере. Санатабын қотугер кемтен омны отты кемін сағала бұтта ол күрдік бүкіндерге жаңығы әбен бұтантайға оны әжігенге қошылынайдары отынынылар. Уыситемнері қыстық көбелемнер өрімен түміктеніне. Онтын оттығы терді туғынан әтер болақы бұланы оғын бірген туалла навигация түміктенердері барты 504-дан 6-тығын чаттан тақсы оттық тейлеға. Сунтар Лугарпа маги пойти учиться. Бүтін Россияда ақсыяға сунтар растәлелтелері оны түмсейдірі көхті-өхті күтінділер. Ол туынан сунтарда корреспондент Мария Кабелянова тұскулана кепсир. Үйрек жылы сағаланна. Білеген қаспедді ғалға оғылыры үйрекқа бәлемнен тәтірет, кенеге ручка оны күтті таңа сатылы ғытын түбігі. Маныға онтардыр «Помоги пайти учиться» бүтін сиятаға акция күттіған әлбі ғалға көмі болалар. Бұйыл болы ана сонтардағы ұлысынай администрация «Помоги пайти учиться» ден акция тәр күтінді бұд. Бірседәт әлбет Григорьева Дария Михайловна әлбі ғалақтырға соғытық әйелі ғағылақ ғолырға 5-ті мәхаққа 16 сертификаты тұттырды бұд. Кенелер оның татиына оны короны мағығынларыттан бәйлері көрін туықтанадатын ұлықтырын сөп. Қылайы маңық акцияға бігі күтті бұд. Акция профилактика территория бастыгынан кытынылар. Ол курдук үйрегарий салтата, кыдын, опека, сунтарда изжел отдела кескел реабилитациялыр кин, әлбе олағыларға канцелярска терлерінен көмі болулар. Әлбе олағы, кымат, ғылар бұтығар, оғылар бұтығар, бәліқтар бітін тұттар ғаджабыд. Ол курдук бұ акцияға әлбе қтерілтеттен, оны Амарақсаналақ, Джоннор, тоқ подарық беріндер, канцелярскай товар беріндер, бия күйіз көмі болылар. Құрды кенлерге мақталдығын терді бейді, оны бұл акция салғанын бары тұрар. Көміні тұппыт ғылар ұлақан мақталларын терділер. Бұйы асколаға бара бұл мақтал. Бестен сеналан, төтті ақ сенала қарттығым. Қата ары болады бұл. Кематолас еңі ұлақан көмілі ақпа. Үті өсана бейікті әкімелер, сұнтарға өксәнілер, әлбәқ жоннұр, абыраннылар. Мария Кабелян, Тұсқылан Вячеслав Борисов, Сақатил Венті, сұнтар. Ростелеком Республика 234 осқолатығыр интернеті күйірден берді. Тұстағы бұғарыны Республика бұрабытылыстыбата көңіләді. Сөкіндегі 100 мегабиті қачайдыр қақтағы интернет кейін қорат сәтті оныны ұлыс 164 қағатығыр бар болла. Білген интернеті күйірді кемерді білі саңа өйрақ жылғыр дистанциона нема күстік туғанылы. Оның күйер сетеме табығастағы болар еденерден тұста Жүкускайдағы националның гимназия тәлгіғатегер оғой маққаналлақ саңай скибер тұтылы тұраш. Бұл сквер үйерақ күғатын арасыларға бітер бюджон бәліға болар. Салғы Павел Никифаров сырдадар. Үйерақ білі күғатын тәлгіғатегер техника сіретеннен бұрын тиен тез ұздырылан ұлырыр. Шебионка таас күтылан саңай скибер бұла сақыты бүрілдерге білемнен мет. Бұйлы барыта үйерақ күғатын бітер бит көлуенелер істен ихерақ сығанларыттан иленіне сағаланына. Манеха білеген үп қарчы күрімчік кемегер саната қайықаз бидеос қолаға үйерек білей күхатыгар ескібері ұлда тұтар күллі бат сол, онан сәрдетен Жокускайдағы националны гимназия выпускниктары тұспа фонда тірендер Берт Лухан ескібері тұтуына ғаладылар. Ол ескібер самай тұпсаған көстеті бұ алуқ мас обырға болар. Жокускайдағы национальный гимназия күн бүгін Антонина Гаврилевна оны Николай Константинович Череевтір аттырын сүгер. Кенелер оғыны төрідігі әске оны анығы немаға олығыран, үйеретен, кейі бұғытнан итін тағарығы әлбәқ күхамеларын бербіттірі. Саға сірігер национальный сколалар сетемнерін тәрі еге ал лукмас ғыреті төхі күз бол бұттыра. Ал лукмас кенеттін бігі Николай Константинович
Пуанданы түрттәчілерден бейірдестері чирайфтер олары Анатолий болар. Кені гимназия тәрлібітеттен ақтаққа балайды выпускник бар ден бұхарар. Тегінші 912 сылылақтан тәрлібіті. Онна бұл кетегінші сүрбес ол кәдері примерно полтора тегінші выпускник вопсайнын бітірді. Атак фонбут тәрлілден бұйыл олын үйгі бәбіт түмсеммет, көпседеммет түгір тәрияққа ден бәріқтеққа гимназия вот отборон территориядан топсарын бере хаден бу үле хамсы хамсы үерех билиге атын телге хетигер үлелеген хамсахан ал лукмаста буласа кененре мугурдыны суга келере түгер булан киен гимназия уңа өттүгер бу мандан биги Антонина Гавриловна уны Николай Константинович Чиряевтер аттарын гимназия сүгер кинлерге аналлах манна скивер оңруктахпыт Киретин бу икке түтүнөн беседкалар, олар качылды-качылды олорон кепсетер сыннанар, скамейкалар, онна ол уңа түтүгөр түгакка спортивный площадка ден. Улахан сылай терген проега. Манеха туту бара турарын Жокускайдагы үерек управлениетин салаятчыта Алексей Семенов кенен көрдү. Санааты нагастык этти. Жокускай корокка бен бир оскола бар. Олардан бу выпускниктары бир көтү миллион камсанар осколларына халбек болтактар. Инекенен бу гимназия выпускниктары кинлер директордери, нонна психологтарын Антонина Гавриловнаны, Николай Константинович Чиряевтер аттырытын бүйететтәри сквер оңурбуттары үтө жылы болар. Гимназияны бүтер бюджет үтө санаалары истин сыгандары барыты бу билик атыгар үйренер үйнер көлөнө ганыныга. Итиен атыттарга үтө колобур болан тенийига. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидение. Тыгайыстыбытын техникумун студенттары номну төрдү сайынын сүйү эбие халыгын белемне эңет төхү болалар. Быйыл Жокускай тула иккер ыга тахсанатта отулар студенттар сүйүн оларын кытта бийиги устар бөлөк бүт көрүстү. Трактор субботтанын үрі бірігі түйет, рулонна ғоту сүр чепчекетек бағын тағаран үрі түрдігер ұғыран кемер. Бұты қайысыртын техникумын отчық олаттырам, студиян Василий Велакуров дойдубар орта қалымаға барыта илінен түйіне біт. Оны тәңнәт аққа техника түргені итеніне сылай баққын инестивәккен дағаны дейір. Трактор үтір, негізді қайып, тоқты ғырақаны оқ. Осты барытын көрін әл жақынада трактордар бі. Отча барыта. Студенттер звенолара өлүөне эбе арыытыгар оттоон үлүмнестите иккие болла. Бастан жадай утары арыыга кыган таксан 219 тоннаны чөпчөп киттире. Бу табагы тумугун утары бул жаһыттаах диен кодугага бир отчону белемнен үлелен тигинетелер. Оттор ичедигилиар бастан кадамарын иккине элин үеренелерер ыркан хаусута антан билигин уже бардан бээлер үлелилдер чейдик. Бу сайын өгүрүп кыяска уатабытай эте кабинабыт ие орбуен олороро билигин халлаан күүүтүген үен күйүр суок нээллер уалаттар. Иннегинан тең сири оксон келгетен ону муньян күүгө алтуунча урулууну таараллар. Асыр да ИТО ежедневный технический осмотр ден. Арыгы эмгедер бакын баратын көрүнөган али аркага кудан бери антун алмапон ремонтан бери мастарда икки мастардабыт. Арыга 5 студент итенне 2 куратор балакаларга коно сылган оттулар. Сибес интернет бар болан сергек. Астарын улаттар солгуйсан буараллар. Жуурной кулгун оттон күз-күз түр чей өрөр. Бүгүн Вова Окраков ирээти түбэн сарсыр да кайларыттан да эрде ухуктугут. Сарсыр да хэтта турун да хамэдэ улан ону аспын сылтавын чай кутавын. Бүттэн эйпі суюн эбекке билдэн да аспын астын эмэ. Тый кайыстотын техникумын студенттара төрдү сайынын Жокускай кайыстоларгар түгү болалар.
Бысырыйга туймада экофермага 200 тоннаны оттуқтақтырын ахары куаран көміс көліңінлері қалтайга қалбата. Ребята обязательно получают зарплату, вот сейчас уже получили аванс. Ну, по итогу, конечно, посчитаем, сколько получится. Я думаю, что зарплата для практики, еще прошли практику, еще и зарплата будет достойная. Поэтому в этом плане тоже у нас все нормально. Көміс күйіні студенттер онын үлелен қамсан көрістілер. Аны сонлық әркемнәқтік өйрекқа түгінектіре. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Александр Адамов, Чекускай. Мұрагатолысты председателін сол бұйатшы әбәхінің толырақшы Михаил Никифоров бүлі ұғыр үлеләті. Правительство делегацията ұлу салдатын күтті көрсен, от үлетін сөйе бияхылығын онтондатын бұл простыры жүрлестілер. Манынтенге қодуғылар керейділер сы бүлуден кооператив үйт собуыт көрсіріптілер. Улусқа күнбігін от бұланы 94 бірген туалла лоқ доқтор кыстық кәбілермен әлілер. Ты хаяст в этом основном как кабланбарен имею себе лемит, и никитин бу бюджетка юбилейный бетер тунан итин будто хаяст в этом сайнер бланда хаяст болар кетте улелирге кеттен багарат жоннарга онна кайдак уйбил бар боларен багарат отон оттахан каматнен дитер баллака билюлуха отон дюхе даганы бил андахтах жил болар киндерге Бланнарын практически толырат кықтақтар, үйнәйлері қоғаны қоқ, оның мен сана бар, бұйыл кыстық білуылығығыр, әтенге бар үйдемін, әтекім бағырмын. Көліңі дөбілі ғалойды сәрейті ойылыр жүгіннүр искусствоға әтіндегі аттамуд мультимедийнай бұстапқаны жүкускайға Россия Министериум түмелгәрі яқтыра. Экспозиция дойды сүрбөйсі регионығар тұруға чуалан ұғы кіленергионығар жүкускайға оны соғыру сақаренгәрі бұланынар. Бұстапқаға сүрбөйсі еқуду ойнықтарын 200-тен тақса білдер көстерілелері тұруқтыра. Қаз бірде қартына анығы технология көмөтінен тыңнақ ұрғы кереді болуқтыра. Бұстапқа балағанайын үхіз күніттен сәтенне ғадері үлелеға. Анығы технологияны видеомеппін технологиятынан бұл отчетағы кәміне онына сірекеніттен ұрғыдамыт қартыналар қамсан тілін келбіттер. Бұл выставка вылағына бұлырын 19 сыллаға Москваға манешка бол бұл выставка салғыта дек қағып. Ол выставкаға бұл 4-5 регионтан 200 қартыналар тұрбыттарын мультимедийіне форматынан білеген оңырын Россияға бар хүрбі бейрістіріске паркаларғар барларғар маны қарайдылар. Саха режиссері Сергей Потапов жүгігі айы кинетін Москваға көрдірділер. Саха кинетін анан менен кине искусствата ден сұрунал программатын итінен көрәтші жүлігер тағардылар. Жүгігі айы Саха нұротын и сұрататын бәле күні ұғығы көрдірір экспериментальны ленте бұғытынан білілер. Санатабын кине бастан ұта өз қатын тонатығар туймады ғығар көстібіте, олында болар көрәтші кен арыңатығар тақсалеге. Ол кәне 2 сыллағаты чилігі кине фестивалігір бастың үлі болмыта. Салғы қартына Берлинге, Францияға, Англияға, онына Канадаға көсті біде. Ақылар әте ұға үйдәді бұт күстің көрдірі әттен әді. Олығы мұлдан әте үйелерге бардың емін. Ағам жоның ұстанмын әдден қақтың көрдірі көрдірі құмағы. Модернизм ген көрін бар. Оны қайдар оныққа майдан атырым. Көрін. Бастан той атын кенен үністі оқыма бұтым. Тон әте ұяқы келемарамын ұяқ бәйті бәйті тәрдің ұлан той. Атынның ұстан келемарамын. Әдің әме көрі жүктілі әжігілі әкімарамын. Маған сонымын түміктендер чеген сылжың көрсе қадері.